casa hecho un desastre. Miren para acá. Mírenlo a él. Vamos a recogernos el pelo. Hoy el video de hoy va a ser un video tranquilo aquí en casa, relax, hablando, estilo vlog. Así que, como ando en mi casa, ando, mira, está con la camiseta, vira al revés, no me interesa. Yo para limpiar mi casa, él quiere hablar. A ver. Hola. Hola. Dile hola. Dile hola. Dile. Hola. Sí, dile que te estás portando. Sí, hola. Que te estás portando mal. Como voy a limpiar mi casa, pues obvio que hay veces que sí me entra la locura y me maquillo solo para limpiar. Otras veces como hoy, pues ando así, tal cual, porque ¿qué? Estamos en nuestra casa, chicas. Y yo estoy segura que ustedes cuando están limpiando también andan bien cómodas, como quiera, despeinadas, desmaquilladas, natural. Así que, chicas, sean felices y pues no me critiquen por eso. No me critiquen por eso. Nada, les cuento un poco. Estamos en pleno julio. Estamos en pleno julio y he visto personas pues poniendo decoraciones de Navidad. Sé que son videos del año pasado, pero ya están poniéndolo. Y están poniendo también decoraciones ya de otoño. ¿Ustedes qué opinan de eso al respecto? Porque yo siento que todavía es demasiado temprano. Déjenme bajar el volumen a esto. Siento yo que es demasiado temprano. Estamos en julio apenas. Pero bueno, ustedes saben que uno comparte contenido para ustedes, les comparte las ideas y obvio está que uno va a empezar mucho más antes de lo que en realidad uno debería de decorar. Para ustedes que no hacen contenido, para ustedes que no hacen video y ustedes guiarse de esas ideas que nosotros pues con mucho cariño les brindamos y eso lo entiendo. Pero siento yo que es demasiado temprano, pero sí quiero empezar a limpiar completamente esta casa. Necesito hacerle una limpieza profunda. Siento que voy a quitar esta alfombra azul que puse aquí en el comedor. Quería decorar en azul, pero cambié de idea. Ordené unas cositas por Amazon Prime, así que si ustedes no aprovecharon por Amazon Prime, chicas, se la están perdiendo, ya que pues ahí pues hay unos pequeños descuentos. Entonces pues hay que aprovechar. Ordené un diferente color que no he decorado con ese color. El año pasado sentí que tenía demasiado tonos naranja en la decoración de otoño, ya que ese es el color como que más se lleva en esa época. Pero este año quiero hacerlo de un diferente color. Ordené unas cositas, no muchas cosas, solo unos forros de cojines. ¿Qué más eran? Creo que unas ramas. Ya después cuando llegue se las voy a enseñar, tal vez le haga un mini haul. No he estado en compradera absoluta. Estas vacaciones, de hecho, he estado aquí en la casa. Y de verdad que a veces cuando necesito salir, hasta me pesa salir. No quiero salir de aquí, no quiero salir de aquí, pero bueno. Y sí, eso es lo que vamos a hacer, pero sí quiero quitar esto y limpiar todo, dejar todo, sin nada, sin flores, sin búcaros, sin nada, para cuando llegue la hora de yo empezar a pues colocar una cosita aquí, una cosita allá de decoración de otoño, pues ya tener todo ya limpio, listo para enseñarles mis ideas a ustedes. Miren, se quedó dormido ahí.
Entonces, chicas, voy a dejar de hablar y voy a dejar la cámara puesta en un lado y voy a ponerme a limpiar. Te invito a que te quedes, tal vez te motives, no sé, pero eso es lo que quiero hacer. Estuve haciendo una limpieza profunda en el cuarto, pero el video ha sido tan largo que lo he ido cortando poquito a poquito, lo he ido editando poco a poco, porque no tengo tiempo, chicas. El video es tan largo que a veces, pues, cuando lo edito, hasta yo voy quedándome dormida del cansancio a veces. Como es tan largo, pues no he podido terminar de editarlo. Si lo termino de editar, lo pongo, y si no, pues, ni modo. I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide. Qué maldito reguero. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I
do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honest. Limpié toda esta área aquí. Miren ya, se quedó así. Y quedó esta parte aquí. Toda esta área aquí ya la limpié completamente. El abanico, los candelabros que son en la pared, las ventanas. Esas cortinas necesito subirlas un poco hacia arriba porque siento yo que están arrastrando demasiado el piso. Yo no las quiero así. Quisiera como que apenas toquen el piso. Pero bueno, miren mis jarrones ahí. Todavía tengo que limpiar ahí. Ese closecito lo tengo lleno de cosas de decoración para tenerlas a la mano. Y bueno, ya limpié esta parte aquí también. No hay internet. Ahora pasaré para esta sección aquí, que es el comedor, y remover todas esas flores, todos esos adornos. Quitar la alfombra, como le había dicho. Él está ahí comiendo algo. Así que voy a limpiar toda esta sección aquí. Voy a dejar todo así, tal cual, limpio. Puse el sofá así ahora, porque lo que es este niño y el bebé pasan cruzando por esa parte ahí. Por eso ya esa parte del cojín del sofá está como así hundido. Pero es porque ellos brincan pero lo puse así para ver si no hacen más eso. Y lo puse así. En realidad él es demasiado grande. Estos sofás, no creo que la cámara le haga realmente justicia el tamaño en realidad que es. Pero este sofá es enorme. Entonces aquella parte se hace así, estilo una U. Y como tengo esta mesa, y esta mesa me gusta todavía para decorar y eso, porque me gusta el tamaño. Si yo lo pongo así, la mesa no cabe. Entonces por eso yo lo tenía como todo a lo largo, pegado a la pared, esta parte. Pero ahora la he puesto así, inclinada un poco, para evitar que los niños se sigan pues cruzando de un lado a otro. Y sí, eso es lo que hemos hecho. Y con todo y eso pues se ve un poco abierto. Entonces, pero sí, esas son las que tenemos. Entonces voy a pasar para esta parte aquí. Jacob, termina, papi. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help, I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help, I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.